lorai lorai musolsol zole, alhamdulillah, din ibadot Arkanor zominor bútore zate añáre mane bade zenan, ben tar cúkuriya, alhamdulillah. Abu Ammar Juni hafizahullah, añárattú har halotor maze ibar cúkuriya ada gorat táka foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video laiccé de, video óilde ziba niki añára ARSA, ziba party asé, añárar decor maze party ibar torfóttu ziba 9 October or maze uggwá video tuliye. Video iba loi aiccí aijja. Video iba sai bade añí beci furasán no sai, ekká gori sailam, furasán añára beggúne fati saiyum ehón. Te e video iba sai bade beci ocanti lage, kiyólla hoile, group uwá ze niki banaiye, ze uggwá insane group ibare banaiye, susum goijje, manúic iba boiçókor maze nideki bade ocanti lage. Manúic uwá mane hono ekkán karone dóro, manúic uwá group or maze nai, manúic uwá bonor maze yián, giya bafi bade yián sai bade video iba sai bade beci ocanti lage. Ar ze manúic uwá zodi boiçók ibar maze táito, kac aró beci ekkán strongly ekkán message óito duniyalla buli. Te manúic uwá nai ba, nai de beci ocanti lage, manúic uwá boiçók ibar maze nai yián hoi bade. Te sai añára video gán funi sai, giya itara fura Rohingyare fura koumore ki message diye de yián añára video gán funi sai fati. Sai bade añára fise añára reaction diyum. Ehón video lamba no gori agotte añára eman itarar video gán saibo añára. Video gán sai bade fise añárar opinion, añárar reaction añára diyum. Sai añára video gán funi sai beggúne. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Aziya 9 October 2025. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cúkuriya. Añára Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zominor bútore mojlis ibare kayem goridde. Ar añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Añára fura Rohingya koumor azadilla, ar fura Rohingya koumor amonolla, ar mozlum Rohingya koumore zulumottú najat diballa, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, 2016, 9 October or maze Arkanor bútore Borma zalem hukumotore hamla goijje de din, añára fura Rohingya koumottú 9 October or din ibare hámica yad raká foribo, hono halotor maze no fora foribo. Mor Rohingya koum ókkol, ziba 9 October asé, iba fura Rohingya koumolla buliyore kamiyabir azim tarikhi din. Añára zibar hátere, zibar wasita loiyore, añára din ibá loi, zibar nam, ziba fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú har halotor maze ibar cúkuriya ada gorat táka foribo. Ar dilor sáte añárar lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibare muhabbot gorat táka foribo. Ehón añárar program ore cúru goríyum, telawote Kuran loiyore, añárar samne Kuran telawot goríbo añárar bái Hafez Said sáb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Macállah, beci cúndor jawab asé. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العظيم. Enottí ibá, zibá kerat foijjé, enottí tura mazottí haçi féli zibá kerat foijjé, ehón ibá e kerat ibá mazottí haçi féli, video lamba ói zaibo en hísabe. Te macállah, beci cúndor za gola, manúcor habas buli hoór, beci cúndor za gola. Te añára fúni sai, mumikká. Alhamdulillah, añárar bái, janab Hafez Said bái, ibáre Allah taala jazaye khair douk, ibár hayat ar sehetor maze beci beci borkot douk. Yar baade añárar muntu fura Rohingya koumor hero, muhtaram commander Ustad Khalid bái, añárar muntu boyan rakíbo. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Yadullahi ma'al jama'a. Alhamdulillah, Allah taalar benda cúkuriya. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja wa alaikum assalam wa rahmatullahi. 9 October 2025. Alhamdulillah, Arkanor zobinor bútore, Arkanor zobinor bútore aijja lorai añárattú September 15 tarikóttu lóti aijja 9 October aij foijjonto asé musalsol mac háñta lorai jari asé de, alhamdulillah. Arkanor zobinor bútore tákiyóre aijja din uggwá asé añárar yadode kúcir din manabar, ze din niki añárar amir, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununiye ze dinor din Rohingya koumor zulumore duniyar baáre ói giyói, hot hono hot nai. Rohingya koumor dóilla babe zulum hátte endilla duniyar moijjé ar hono koum nai. Endilla halotor moijjé añárar fura Rohingya koumor lidar amir Abu Ammar Jununi aiyóre, zane de malore loiyóre babe Arkan zobinor moidanor bútore goli Rohingya koumor azadi de cantilla buliyóre zalim ókkolore mari deháiye de íba óilde añárar amir Abu Ammar Jununi hafizahullah. Yián fura Rohingya koume zani loiyó, zaga bar zaga asó de onora, añárar Rohingya koum ókkol. Aijja dinor moijjé ze bái óinde Rohingya koumor bútore ze zaga zaga asé, 9 October din kúcir din íba manabar, tará beci beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah taala zate bái óindore toufik dók, añára hár taimor moijjé, añára fura Rohingya koumolla buliyóre duar moijjé. Añára acá gorí de, Arkanor zobinor moijjé lorai lorai musalsol soler. Alhamdulillah, din íba zate Arkanor zobinor bútore zate añárare manabar de yián benda cúkuriya, alhamdulillah. Te yatolla, añí, añárar amir Abu Ammar Jununi, íba onora zani loiyó, añára fura Rohingya koumor lidar, íba zate self defense goríya, íba freedom olla aiccé de, añára zate azadilla buliyóre lorai gorí de, añára duniyar hono terrorist no, añára duniyar wala zane di de. We are not terrorists. We are only justice. We are fighting only for freedom. Incállah, añára azadi fai foijjonto, biiznillah, añára lorai gorí tákiyum, Arkan zobinottú añára cahadot loiyum de, hono halotor moijjé Arkan zobinottú no loiyum, incállah. Endilla añárar amir Abu Ammar Jununi, fura Rohingya koumor ar fura duniyare zanai dite. Añárar íba commander, ze commander niki Arkanor zobinor bútore goliyóre fight goijjé de commander leader. Añárar decot tákiyóre commander leader no. Sirif ke sirif Rohingyar azadi de cantilla buliyóre. Te yatolla añárar amir Abu Ammar Jununi, onorar hañsé dilor moijjé muhabbot rakó de, alhamdulillah, fura koumore cúkuriya adá goittí na. Te endilla añára Rohingya koum, fura duniyar moijjé añára uggwá koum, añára Rohingya koum, añára India koum, añára Rohingya koum, añára oinno decot kiyá no, añára azadilla buliyóre añára India asé, añára gan dóijji de, añára lorai gorí de, añárar ar hono moksod nai. Añárar zedún niki fighter ókkol asé, añárar nojuwan ókkol asé, ín bekkún fighter nizor, zaite de nizor azadilla buliyóre, incállah. Añára yián hono fura duniyaye zani loiyó. Endilla añára fura Rohingya koum, duniyar moijjé uggwá asé de koum, Arkan zobinor moijjé duniyaye no sine de endilla. Aijja añárar amir Abu Ammar Jununiye fura duniyare sine diye, alhamdulillah. Te yatolla añára hono halotor moijjé añárar amiror honodin forai no fariyum. Dilor sáte yián acá gorí de onora duar moijjé rakíbo. Añára fura Rohingya koum duniyar moijjé asé. Añára hono halotor moijjé duniyattún házi no zaigói, zulum gorí zalim ókkolore, zalim ókkole añárare mitai no fare, incállah mitai no faribo. Rohingya koum! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Fura Rohingya koumor leader Amir Abu Ammar Jununi! Zindabad! Añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi! Zindabad! Añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi! Zindabad! Bái, en añára video ibá fura saf funilam. Video ibár mazé mani kúb cúndor za mani tará boyan goijjé, mashallah. Añí support gorí fottí uggwá báiyaindóre, fottí uggwá koumolla ham gorédde báiyaindóre añí bicí ador gorí, bicí muhábbot gorí. Ar tarálla házar házar dua. Te ei video ibár mazé añí añár opinion di añí zeddúr ummid goijjí, eddúr giyan mani tará hoiyé de ki, añárar group ore zibá añárar leader asé Abu Ammar Jununi, ibáre tuáñra fura Rohingyaye ador goró de yián cúkuriya, mani fura Rohingyaye tuáñra, añárar mani tará mut man mari hoittó sádde ki añára tará support gorí ya ki, Añára ítarare ador gorí, mani muhabbot gorí, endilla hoito sar di diya, goittám endilla hoito sar di di tará. Te añára gorí ítarare muhabbot, beci, beci muhabbot gorí ítarare. Te añí añáttu ummid accíl de, añár dilor bútore ekkán ummid accíl de hondilla hoilé, mani itará statement yiánor mazé itará boiçók ibár mazé hámaka zibá Abu Ammar Jununi ibá bon gorí félaiyé manúic ibáre. Mani manúic ibáre eri dibálla buli itará request goríbo, añár nozoror mazé, añár báfor mazé endilla accíl. Te arekkán fura Ruáingare, aijja larái ódde gura, añára ennottí larái ódde beci deri ór. Te ennottí ehón gorom óiye de 3 háfta, 4 háfta, 1 mac háñsa óibo. Beci gorom óiye, larái soler de yián. Fottí channel or mazé, fottí hóbor or mazé fúnir añára larái beci gorom óiye hoó de yián. Te añí tar zodi inor babote ekkán update dibi, tará mani larái keén ór, horé larái goré, hoddúr larái goré. Inor babote ekkán mani laráir update dibo de, endilla mone goijjó mui. Te diyan, añí diyan respect goijjí tarattí, mani diyan mone bácci de ki, itara Abu Ammar Jununire eri dibálla request goríbo, mani honó ekkán statement dibo ibar babote. Te arekkán laráir update dibo, laráir babote honó ekkán jankari dibo fura koumore. Endilla mone goijjí kintu inor babote itara eddur no hoó, detail loi ar no de hoóriya. Te ar itara mani ódode yar ageyó bout statement diye ódode endilla. Te yar diye, hái, zeddur itara honó ekkán reason táibo, honó ekkán mojburi táibo, in hísabe dina fare fare. Te añí arekkán video banaiyum sar mottí, mani yar mazé añí detail loi hoi aiccum. Te video lamba ói zaibo, in hísabe eddur bái, añí tuáñrattí zodi video ba fosón lage hoilé, like goríba, ar báindor hañsé share goríba. Fottí uggwá báindor hañsé video ba share goríba buli añí aca gorí. Ar eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.